Exodus bung 31. Bezalel le Oholiab koa an um. Chun Lalpa chun Mosie kuomah a hril a, En ta, Juda hnama mi Hura naupa, Uri naupasal a hming Bezalel chu ka ko ta a. Ama chu varna le thiemna le hrietna le kut themthiem kawng tinrenga chun Pathien Thlarauin ka suksip a nih. Rangkachak le tangkaruo le darsena sinthaw ding le, sinthaw mak takhai chu thiem ding le, lunghlu inbuk dinghai a thiem ding le, thingkermawi thiem ding le, kut themthiem mak tak tak kawng tinrenga sinthaw dingin ka suksip a nih. Chun keiin ngai ta, ama le chun Dan hnama mi Ahisamak naupa Oholiab chu ka ruot bawk a, lungrila varna nei po pohai lungrila chun varna ka sie ta a, thu ka pekhai po po che kha an siem theina dingin, biekbûk le thuthlung bâwm le chu chunga zangaina ṭhungpha le biekbûk hmangruohai po le, dawkana bûr le bêlhai le sathau khâwnvar siena hmangruohai le rimtui rawna maichâm le pumrawhmang thilinhlan maichâma hmangruohai po po le dâr maihuon le a mawng le silfên inphan taka siemhai le thiempu Aron silfên inthienghai le a naupasalhai silfênhai thiempu sina rawngbâwlna an hmanghai le innâlna hriek le hmun thienghlima dinga rimtui raw mihai le chun an siem theina dingin thu ka pêk che ang taphawt chu thaw ngei an tih, tiin. Sabbath chu inchiknaa hmang ding. Chun Lalpa chun Mosie kuomah a hril a, Israel thlahai kuoma khawm hril la, ka châwlnihai chu titakzetin in ser ding a nih. Lalpa a sukthiengtu cheu chu ka nih ti in hriet theina dinga in thlahai chena dingin nangni le keia kâra inchikna chu a ni si a. Chuleiin châwlni chu in ser in tih. In ta dingin an thieng si a, mi tina bawsetu taphawt chu sukhlum ngei ngei ding a nih. Mi tukhawm chu nia ieng sin khawm thaw taphawt chu ama chu a mihai laia inthawka sat thlâk a ni ding a ni si a. Ni ruk sung sin in thaw ding a na, ni sari ni ruok chu chawl ṭawk ṭawk ni, Lalpa ta dinga inthieng châwlni chu a nih. Tukhawm chu châwlnia sin iengkhawm thaw taphawt chu sukhlum a ni ngei ding a nih. Chuongchun Israel thlahai chun kumkhaw thuthlung dingin an thlahai chena châwlni chu inser pei dingin châwlni an inser ding a nih. Kumkhuoin Israel thlahai le keima inkâra inchikna ni zing a tih. Lalpa chun ni ruk sungin hnuoi le van a siem a, ni sari chun a chawl a, an sukhadam ta si a, tiin a ta. Chun Sinai tlânga chun ama le inbiekna chu a suktawp chun, thuthlung phêk hni chu lungphêk hnihai Pathien kut ngeia ziekhai chu Mosie kuomah a pêk ta a. Exodus bung 32. Rangkachak bâwngte. Chun Mosie chu tlânga inthawk chun a hung thla intak hle ti an hriet chun, mipui chu Aron kuoma an hung inkhâwm a, a kuoma, Tho la, kan hmaṭhuoitu dingin pathienhai mi siem pêk rawh. Hi Mosie Aigupta rama inthawka mi ṭhuoi suoktu hlak hi ieng am a chang an ta ti kan hriet si naw a, an ta. Chun Aron chun an kuomah, Rangkachak kutsebihai, in nuhmeihai le in naupasalhai le in naunuhmeihai na kawra an behai chu hlip thla unla, ka kuoma hung la ro, a ta. Chun mipui po po chu an na kawrhaia rangkachak na behai chu an hlip a, Aron kuoma chun an hung lâk a. Chun an kuta inthawk chun a lâk a, kerna hriemhrei le chun a siem a, bâwngte lem sûnga a siem ta a. Chun anni chun, Aw Israel, hi Aigupta rama inthawk hung ṭhuoi suoktu che i Pathien chu a nih, an ta. Chun Aronin chu chu a hmu chun a hmaa chun maichâm a siem a. Chun Aron chun, Zînga chun Lalpa kuoma ruoiṭhena um a tih, tiin thu a puong ta a. Chun a zînga chun inhma takin an tho a, pumrawhmang thilinhlanhai chu an inhlan a, inremna thilinhlanhai chu an hung lâk ta a. Chuongchun mipui chu fa ding le dâwn dingin an inṭhung a, infiem dingin an tho ta a. Chun Lalpa chun Mosie kuomah a hril a, Tho la, zu fe rawh. I mihai Aigupta rama i ṭhuoi suokhai khan anni le anni an insuksiet ta si a, an kuoma fena ding lam ka pêka inthawk chun an pên hmang nghal ta a, bâwngte lem sung an siem fâwm a, an biek a, a kuoma an inthawi a, Aw Israel, Aigupta rama inthawka ṭhuoi suoktu che i Pathien a ni hi, an ti a, tiin. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Hi mipuihai hi ka hmu chieng ta, chun ngai ta, mi kawmaw tak an nih. Chuleiin tuhin mi maksan rawh, an chunga ka lungsenna chu a hung lum a, anni ka sukbohmang theina dingin, chun nang chu hnam nasa taka la siem ka ti che, a ta. Chun Mosie chun Lalpa Pathien chu a ngen a, Lalpa, Aigupta rama inthawkin kut hrat le thilthawtheina nasa tak le i hung ṭhuoi suok hieng i mihai chunga hin ieng dingin am i lungsenna chu lum el a ta? Chuong naw chun Aigupta mihai chun hnuoi chunga anni sukbohmang vawng ding le tlanghaia chun anni sukhlum dingin thil ṭha naw takin anni a ṭhuoi suok a, tieng an tih. I sawn naw, i lungsenna ṭium taka inthawk chun inher la, i mihai chunga hi thil ṭha naw hi la kir rawh. I siehlawhai Abraham le Isak le Israel kuoma nangma le nangma inkham a, in thlahai chu vana arasi angin sukpung ka ta. Chun hi ram po po ka hril ta hi in thlahai kuoma pêng ka ta, kumkhuoin thlung an tih tia i hril kha hre zing rawh, a ta. Chun Lalpa chun a mihai chunga thawng a tih ti a hril thil ṭha naw chu a lak kir ta a. Chun Mosie chu a ngha a, tlanga inthawk chun thuthlung phek pahni chu a kuta chawiin a fe thla ta a. Chun lungphek-hai chu a pang khing ve ve a ziek an nih. A pang khing khat le a pang khing tieng khawm chu ziek ve ve an nih. Chun chu lungphek-hai chu Pathien sinthaw, Pathien ziek le lungphek-hai chunga ker chu an nih. Chun Joshua chun mipuihai khek ri chu a hriet chun Mosie kuoma, Ri buk sawn, indona ri a um, a ta. Chun ama chun, Hnena leia khektuhai rawl ri a ni naw a, hnea umhai kheka an rawl ri khawm a ni bawk nawh. Nisienlakhawm hla sakhai ri a ni ngei chu ka hriet chu, a ta. Chun hieng hi a na, ri buk chu a hung hnai phing le bawngtalem lam chu a hmu ta a. Chuongchun Mosie lungsenna chu a hung lum ta a, lungphek-hai chu a kuthaia inthawkin a de hawn a, tlang bula chun a sukkoi ta a. Chun bawngtalem an siem chu a lak a, meia a raw a, a rawt nawi a, tuia a pawl a, Israel thlahai chu an dawntir ta a. Chun Mosie chun Aron kuoma, Hi mipuihai hin i kuoma ieng am an thaw a, hienga an chunga suol nasa takin tlungtir hi, a ta. Chun Aronin, Ka lalpa lungsenna chu lum naw raw se, mipuihai hi suol um sa hrim an nih ti nangin i hriet annawm. Ka kuoma, Kan hmaa ṭhuoitu dingin pathienin mi siem pek rawh. Hi Mosie Aigupta rama inthawka mi ṭhuoi suoktu hlak hi ieng am a chang an ta ti kan hriet si naw a, an ta. Chun an kuoma, Tukhawm rangkachak nei chun hlip raw hai se, ka ta. Chuongchun an mi hung pek a, chun meia ka raw tui a, hi bawngtalem hi a hung suok a ni hi, a ta. Chun Mosie chun mipui chu an thlada nasa ta hle ti a hriet a. Aron chun an hmelmahai laia inzakum khawpa saruokin a lo siem tawl ta si a. Mosie chu ri buk kawtkhara chun a ngir a, Lalpa tienga ṭhang chu ka kuoma hung raw se, a ta. Chun Levi thlahai po po chu ama kuoma chun an hung inkhawm ta a. Chun an kuoma, Israel Pathien Lalpa chun hieng ang hin a tih: Mi tinin a ngûnhnam chu a mal chunga sie sienla, ri buk po poa kawtkhar tina fe vel fe vel sienla, mi tin a unaupa khawm, mi tin a ruolpa khawm, mi tin a venghai khawm that raw se, a tih, a ta. Chun Levi thlahai chun Mosie thu ang chun an thaw a. Chuongchun mipui chu chu ni chun mi 3000 lai an thi ta. Chun Mosie chun mi tin chu a naupa chunga amanih, a unaupa amanih a do ta si a. Vawisun hin in chunga malsawmna a pek theina ding cheuin Lalpa kuoma inhlan ro, a ta. Chun hieng hi a na, a zinga chun Mosie chun mipuihai kuoma chun, Thil suol nasa tak chu in thaw ta a nih. Chuongchun Lalpa kuoma tuhin hang feng ka ta, in suolna ta dingin intlanna ka siem thei duoin, a ta. Chun Mosie chu Lalpa kuoma a hang fe nawk a, Aw, hi mipuihai hin suol nasa tak chu an thaw ta a, rangkachak pathienhai an siem fawm a, nisienlakhawm an suol chu tukhawm hin i la ngaidam rawp ding ning a tih. Chuong a ni naw chun ka ngen che hi, i lekhabu i zieka inthawk khan mi thai hmang el rawh, a ta. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Tukhawm ka chunga thil suksuol chu ama chu ka lekhabu inthawkin thai hmang ka tih. Chun tuhin fe la, hmun ka hrilna chea khan mipui chu ṭhuoi la, ngai ta, ka vantirko i hmaa feng a ta, chuong naw chun ka hrem nia chun an suol man anni chunga intlungtir ka tih, a ta. Chun Lalpa chun mipuihai chu Arona siem bawngte chu an biek leiin a hrem ta a. Exodus bung 33. Fe pei dinga thupekna. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Suok unla, hi taka inthokin nang le Aigupta rama inthoka mipui i ṭhuoi suokhai le Abraham le Isak le Jakob kuoma i thlahai kuoma pêng ka tih tia ka tiem ta ram tieng chun fe ro. Chun in hmaa ka vantirko tir ka ta, Kanan mihai, Amor mihai, Hit mihai le Periz mihai le Hiv mihai le Jebus mihai chu hnawt suok ka tih. Ram khuoizu le nene tuia luong rama chun fe ro. Mi kawmmaw tak in na, nangni lai fe ve naw ning, chuong naw chun lamkara sukhlum zo rawi ka ti cheu, a ta. Chun mipuiin hi thuthlung ṭha naw hi an hriet chun an sun ta a. Tukhawmin an incheina chu an inbel ta naw a. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Israel thlahai kuoma thu hril rawh. Mi kawmmaw tak in na, mit khap kar chau khawm nangni laia ka fe ve chun ka sukbohmang ding cheu a na, chuleiin in incheinahai chu hlip unla, iengtin am ka thaw ding cheu a na ti ka hriet theina dingin, tiin, a ta. Chun Israel thlahai chun Horeb tlanga inthok chun an incheinahai chu an hlip vawng ta a. Inkhawmna puon in chu. Chun Mosie chu biekbûk chu a sawm pei a, riekbûk kuo tieng, riekbûk inthoka hla deua hin a zar hlak a. Chun inkhawmna in tiin an bûk a. Chun hieng hi a na, mitin Lalpa zawngtu taphawt chu biekbûk riekbûk puoa umna chun an fe hlak a. Chun hieng hi a na, Mosie chu biekbûka a fe lai chun mipui po po chu an tho a. Mitin chu an riekbûk kawtkhara chun an ngir a, Mosie chu biekbûka lût chenin an en zui ta pei a. Chun hieng hi a na, Mosie chu biekbûka lût phing le sum ngir a hung tla a, biekbûk kawtkhara chun a ngir ta a. Chun Lalpa chun Mosie kuoma thu a hril a. Chun mipui po po chu sum ngir chu kawtkhara ngirin an hmu a, mipui po po chu an tho a, mani bûk kawtkhara seng chun mitinin chibai an bûk ta a. Chun Lalpa chun Mosie chu inhmaituoin miin a ruol a biek ang takin a biek ta a. Chun riekbûk tieng chun a fe nawk a, nisienlakhawm a rawngbawltu Joshua, Nuna naupa tlangval chu biekbûk chu a maksan naw a. Lalpa an um ve zing dinga thu an tiem. Chun Mosie chun Lalpa kuoma, Ngai ta, nangnin ka kuoma hi mipuihai hi hung ṭhuoi rawh i ta, kei le i tir ding chu tu am a nih i min hriettir si naw a, nisienlakhawm nangin i hming ka hriet che a, ka mithmua chun lunginsietna i chang ta bawk a nih, a ta. Chun chuleiin tuhin ka ngen che, i mithmua lunginsietna ka chang a ni chun, nang ka hriet che a, nanga mithmua lunginsietna chu a tawp chena ka hmu theina dingin i lamhai chu min entir rawh. Chun hi hnam hi i mihai an ni hi ngaituo rawh, a ta. Chun ama chun, Ka um zingna chu i kuoma feng a ta, chawlna pêng ka ti che, a ta. Chun ama chun a kuoma, I um zingna chu ka kuoma a fe pei naw chun, hi taka inthokin mi la suok naw rawh. Kei le i mihai hin i lunginsietna chu kan hmu ta ti khawla min hriet, a ta. Keini le i fe ve zingnaa khan an nawm a nih. Chuongchun hnuoi chunga mi po pohai inthoka kei le i mihai ṭhea kan um kha, a ta. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, Hi thil nang khawma i hril ve bawk hi thawng ka tih. I hming ka hriet che a, ka lunginsietna chu i hmu ta si a, a ta. Chun ama chun, Ka ngen che, i ropuina chu min hmutir rawh, a ta. Chun ama chun, Ka ṭhatna po po chu i hmain fetir ka ta, Lalpa hming chu i hmaa puong dar ka tih. Ka lunginsietna dinghai chu lunginsiet ka ta, za ka ngaina dinghai chunga chun za ngai ka tih, a ta. Chun ama chun, Ka hmel nangin hmu thei naw ti nih, tukhawmin ka hmel an hmuin an hring ding a ni si naw a, a ta. Chun Lalpa chun, Ngai ta, ka kawla hmun a um a, chun hieng hi ning a ta, ka ropuina chun a fe khel lai che chun lungpui sip chunga sing ka ti che a, ka fe khel hma khat che chu ka kutin i hmai chu hip ka tih. Chun ka kut chu la hmang ka ta, ka hnung tieng chu hmung i ta, ka hmai ruok chu hmu a ni ding a ni nawh, a ta. Exodus bung 34. Lungphek siem nawk thu. Chun Lalpa chun Mosie kuoma, A hmaa A hmasa ang tak khan lungphek pahni sak la, chun a phek hmasa i sukkawihai chunga thuhai kha chu phekhai chunga chun ziek ka tih. Chun zingkar inzo hiu la, zingkar chun Sinai tlanga chun hung rawh. Chun tlang sipa ka kuoma chun nang ngei hung um rawh. Chun tukhawm nang le an hung ding a ni nawh. Tlang chung po poa chun tukhawm hmu an ni bawk ding a ni nawh. Chun tlang hmaa chun beram ruolhai amanih, bawng ruolhai amanih khawm tla bawk naw raw hai se, a ta. Chun a hmasahai ang tak chun lungphek pahni chu a sak ta a. Chun Mosie chu zingkar inhma takin a tho va, Lalpan thu a pek ang chun lungphek pahnihai chu a kutin a chawi a, Sinai tlanga chun a hang fe ta a. Chun Lalpa chu suma chun a hung thla a, ama kawla chun a hung ngir a, Lalpa hming chu a puong ta a. Chun Lalpa chu a hmaa chun a fe thleng a, Lalpa chu, Lalpa Pathien, lunginsietna le hmangainaa sip, lungsen intak le indikna le zangainaa sip, sang tam tak chunga khawhlona le bawsietna le suolna iengkawng khawma thiem naw chang ta, ngaidama zangaina neitu, thlatuhai suolna thlahai chunga le thlahai thla nawk sawn, thla sawng thumna le sawng lina chen khawma thung hlaktu Pathien chu a nih, tiin a puong ta a. Chun Mosie chu inhmaw takin hnuoi tieng a lu a kun a, chibai a buk ta a. Chun ama chun, Tuhin nanga mithmua lunginsietna ka hmu ta chun, aw Lalpa, ka ngen che, Lalpa chu keini lai fe ve raw se, mi kawmmaw an ni si a, kan suol le kan bawsietna chu mi ngaidam la, i ro dingin nangin mi la rawh, a ta. Thuthlung sukthar nawkna. Chun ama chun, Ngai ta, thuthlung ka siem a, hnam ieng lai khawm le hnuoi chung po po la thaw ngai der lo thilmakhai mihai hmaa thawng ka tih. Chun mi i umnahai po po chu Lalpa sinthaw chu hmung an ta. Nangmaa thil ka thaw chu thil rapthlak tak a ni si a. Vawisuna thu ka pek che hi pawm rawh. Ngai ta, Amor mihai, Kanan mihai le Hit mihai le Periz mihai le Hiv mihai le Jebus mihai chu i hmaa inthawkin ka hnawt suok ding a nih. I chunga fimkhur rawh. Chuong naw chun i fena tieng ram hluotuhai le thuthlung siem rawi i ta, nangni lai chang ni rawi a tih. Nisienlakhawm an maichamhai chu kei chim in ta, an milimhai chu vaw nawi vawng in ta, an pathiennu Aser lim khawm chu sat sing in tih. An pathien chu i biek ding a ni si naw a, Lalpa a hming thikthusie chu Pathien thikthuse tak a ni si a. A ram hluotuhai le chun thuthlung siem hlau rawi i tih. An pathienhai chu ngaisak an ta, an pathienhai kuoma chun inthawi an ta, mi pakhatin ko a ti che a, ama inthawina chu fa rawi i tih. Chun an naunuhmeihai chu i naupasalhai inneitir i ta, an naunuhmeihai chun an pathienhai ngaisak an ta, i naupasalhai chu an pathienhai inngaisaktir rawi an tih. Pathien siemfawmhai in siem ding a ni nawh. Beichawl ṭhanglo ruoiṭhe chu nei zing i tih. Ni sari sung chu beichawl ṭhanglo thu ka pek ang che kha Abib thla hun ruota khan fang i tih. Abib thlaa chun Aigupta rama inthawkin i hung suok a ni si a. Sul hung keu po po le bawng le beramte hmasa a chal po po chu ka ta an nih. Chun sabengtungte hmasa tak chu beramten intlan i tih. Chun intlan naw chun a ring chu suktliek i tih. I naupasalhai nau lutir po po chu intlan i tih. Chun tukhawm ka hmaa rukin an hung inlang ding a ni nawh. Ni ruk sung chu sin thawng i ta, nisienlakhawm ni sari ni chun chawl i tih. Hlo thlo huna le bu sik huna khawm chawl i tih. Chun hapta kar ruoiṭhena bu tlung hmasa sik lai le kum tawpa lak khawm zo ruoiṭhehai chu hmang i tih. Chun Lalpa Pathien, Israel Pathien hmaa chun i mi pasalhai chu kum khata vawi thum an hung inlang ding a nih. Hnamhai chu i hmaa hnawt suok ka ta, i ramhai chu ka suklien ding a ni si a. Kum khat sunga vawi thum Lalpa i Pathien hmaa inlang dinga i fe laiin i ram chu tukhawmin inhnar naw ni hai. Ka inthawina thisen chu beichawl ṭhang lo le inhlan ding a ni nawh. Fekan ruoiṭhe inthawina chu zingkar chena dingin i hla ding a ni bawk nawh. I hnuoi ra thar hmasa tak chu Lalpa i Pathien ina i hung lak ding a nih. Kelte chu a nu nene tuia i suong ding a ni nawh, tiin. Chun Lalpa chun Mosie kuomah, Hieng thuhai hi ziek rawh. Hieng thuhai dungzui hin Israel le nanga kuoma thuthlung ka siem si a, a ta. Chun chutaka chun Lalpa le chun ni 40 le zan 40 a um a, beihlak a fak naw a, tui khawm a dawn bawk naw a. Chun thuthlung thuhai, thupek sawmhai chu lungphekhai chunga chun a ziek ta a. Mosie tlanga inthoka a ṭum. Chun hieng hi a na, Mosie le thuthlung phek hnihai chu a kuta chawiin Sinai tlanga inthok a hung thla a. Mosiein tlanga inthoka a hung thlak lai chun Pathien an biekpui leiin a hmai vun chu a eng ti a hriet naw a. Chun Aron le Israel thlahai po poin Mosie an hmu chun a hmai vun chu ngai ta a lo eng pup el ta a. Chuongchun a kawl hnaia fe chu an ṭi ta a. Chun Mosie chun anni chu a ko a, Aron le mipui roreltuhai chu a kuoma an va fe a. Chun Mosie chun a biek tawl ta a. Chun chu hnunga chun Israel thlahai po po chu an hung hnai a, Sinai tlanga a kuoma Lalpan a hril po po chu thupekin anni chu a pek ta a. Chun Mosie chun anni chu a biek zo chun hmai inkhumnain a hmai chu an khum a. Nisienlakhawm Mosie chu Lalpa kuoma chun ama be dingin a lut nawk a, hmai inkhumna chu a lak thlak a, a hung suok nawk hma khat chun. Chun a hung suok a, thupeka a umnahai chu Israel thlahai kuoma chun a hril ta a. Chun Israel thlahai chun Mosie hmai vun a lo eng pup ta chu an hmu ta a. Mosie chun a hmai chu hmai inkhumnain an khum nawk a, Lalpa kuoma ama be dingin a fe nawk hma khat chun.